بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. نفوتوا لا دوزيام بارتي نتاع لي ميديكامون اون بيدياتري. اليوم ان شاء الله نفوتوا ديريكتومون لي ميديكامون باش ما نطولش عليكم. لا بروميير كلاس اللي نشوفوها اليوم لي زونتي سباسموديك. لي زونتي سباسموديك نبداو بالديسيي تريميبيتين. تريميبيتين كاين بزاف لي جينيريك، كاين ديبريدا، كاين ترانزاكال، كاين ديبريتين، كاين تريميبيتين، كاين تريميدات، كاين ديجستا، وكاين كولوستوب. كاين بزاف لي جينيريك. وكاين ديبريتين. عندكم تعملوا تغلطوا بين ديبريتين وديبريتين. ديبريتين انتي سباسموديك، ديبريتين antidépresseur. Bon, comme on a existe en sirop et en comprimé 100 mg, 200 mg, la cuillère à café toujours c'est 5 ml. Cuillère à café fait à 5 ml. Pour sirop enfant moins 6 ans, de l'eau, une demi-cuillère à café 2 fois par jour. 6 mois, حتى un an, une cuillère à café 2 fois par jour. Un an, حتى 5 ans, une cuillère à café 3 fois par jour. Plus 5 ans, 2 cuillères à café 3 fois par jour. يعني l'équivalent à 10 ml 3 fois par jour. D'accord? C'est avant les repas. Existe aussi comme on a en sachet ou tainak en comprimé. En sachet plus 5 ans. Enfant plus 5 ans, il y a un sachet par jour. En comprimé 100 et 200 pour enfants plus de 12 ans. D'accord? Un comprimé 2 fois, 3 fois par jour. Bon, il existe d'autres produits pour les coliques. يعني الوجع نتاع الكولون chez les nourrissons. C'est des compléments alimentaires. ماشي نذكر كامل، نذكر غير بعض منهم. كاين غير بور اكزامبل هذا ما كان ستوب كوليك، وكاين بيبي غاز، كاين كوليكيد، كاين بزاف. هذا اباس بلانت يساعد ينحي لي غاز ونحي هذاك الوجع الناتج على لي غاز. كاين اوسي بيديليكس. بيديليكس هذا يجي en sachet. Bon, enfant moins de 2 ans, نص تاع sachet 2 fois par jour. Enfant من 2 ans حتى 5 ans, النص تاني تاع sachet 3 fois par jour. Ou entre 5 ans et 10 ans, un sachet 2 fois par jour. D'accord? Une photo, l'isospalgine ou la timonal. C'est timonium. Voilà. Isospalgine ou la timonal ou la viscéralgine. Ada pour les douleurs. نمدو une cuillère اللي راها هنا une cuillère à café 3 fois par jour après les repas. Photo les antidiarrhéiques. Premier d'essayer c'est racicadotril, Kima cellofon, Kima thiopam, Kima diarphan. Thiopam toujours nourrisson hada ou diacar. وكاين دوغاتريل يجي en sachet 10 mg et 30 mg. Pour les sachets 10 mg, si le poids c'est inférieur à 15 kg, posologie un sachet 3 fois par jour. D'accord? Ou 30 mg, ça enfant supérieur à 15 mg. La posologie, toujours un sachet 3 fois par jour. D'accord? Une photo, le deuxième d'essayer, les rois diosmectite, c'est smecta. Smecta ou la smedil ou la diosmecta. C'est des sachets 3 grammes. Smecta de préférence plus 2 ans كما هضرنا عليهم في الكور اللي سبق باللي moins 2 ans ما نمدوش السميكتا فيها البلون ونخافوا من الانتوكسيكاسيون.
Bon, نمدو un sachet 3 fois par jour. L'enfant plus 2 ans. D'accord? Moins 2 ans, de préférence, نمدو الغاسيكادوتريل. D'accord? Moins 2 ans, de préférence, نمدو غاسيكادوتريل. نفوتو للديسي اللي موراه اللي هو لوبيراميد كيما انفاديوم. Voilà, infadium, sirop de 0,03 mg par kilogramme par jour, soit 1,5 mg par kilogramme par jour. Comme on dit la posologie, c'est le médecin. Donc, une dose de poids, fait la pipette doseur. Une dose de poids, voilà la pipette graduée. Une dose de poids 3 fois par jour. D'ici les moras, c'est nifuroxacide, c'est R-sulfuryl en sirop, plus 2 ans toujours, une cuillère à mesurette, 3 fois par jour, le maximum 7 jours. D'accord? Le maximum 7 jours. Une photo, le cinquième d'ici, où là, le produit, c'est ultrabiotique, des sachets pour nourrissons et infantiles. C'est des compléments alimentaires riches en ferments lactiques ou en vitamine D3 ou plus le vitamine A. D'accord? Destiné à renforcer la flore intestinale, surtout une diarrhée c'est-à-dire dure plus que 3-4 jours, une semaine. يمدهم ultra biotique هذا pour renforcer la flore intestinale parce que فيه les ferments lactiques يعني يقويو داك la flore intestinale نتاع النوريسون. هذا يتاخد un sachet par jour pendant 7 jours. نفوتو les anticonstipation. Le premier d'ici اللي نشوفوه c'est lactulose كيما انفالاك Dufalac, Isolact ou la Easilax. Hada يجي en sirop. Bon, nourrisson inférieur à 6 mois, نمدو une demi-cuillère à café par jour. الصباح à jeun. Ou 6 mois حتى 1 an, une demi-cuillère à café 2 fois par jour avant les repas. من 1 an حتى 6 ans, une cuillère à café 2 fois par jour. من 7 ans حتى 14 ans, نمدو une cuillère à café 3 fois par jour, toujours avant les repas. D'accord? نفوتو الدوزيام ديسيي اللي هو الماكروجel 4000 اللي نعرفوه sous le nom تاع Forlax. Forlax existe 2 dosages, 4 grammes et 10 grammes. Le 4 grammes pour nourrisson 6 mois حتى 1 an, un sachet par jour. 1 an حتى 4 ans, un sachet 2 fois par jour. من 4 ans حتى 8 ans, un sachet 3 fois par jour. D'accord? C'est-à-dire le 4 grammes moins de 8 ans. Donc il faut tout le 10 grammes pour enfants plus 8 ans. نمدو un sachet حتى 2 sachets par jour. نفوتو اللي موراه huile de paraffine اللي هو ايزوفين. هذا زيت. C'est un sirop genre زيت. À posologie enfant inférieur à 1 an, une cuillère à café par jour. Enfant من 1 an حتى 6 ans, une cuillère à café 2 fois par jour. Enfant plus 6 ans, une cuillère à café 3 fois par jour. Toujours à jeun, صباح قبل ما ياكل. Voilà. كاين تايناك existe des suppos glycérine. Voilà, le glycérol, c'est le glycérine كاين bébé ou كاين enfin كاين nourrisson ou كاين enfant ou كاين حتى adulte. وكاين aussi البيزاكوديل اللي هو لاكساديل 5 mg c'est enfant. نفوتو les anti-émétiques يعني les produits ضد القيا كيما البروميير ديسي سي دومبيريدون. عندنا دومبيريدون، دومبيرون، كاين موتيليوم، كاين دومبيريد، كاين بيريديس،
aussi Motilat, كاين aussi Nozedium وكاين Motidone. كاين بزاف لي جينيريك نعطيكم غير اللي باينين. بون هذا فيه لا بيبات graduée يعني une dose de poids 3 fois par jour un quart d'heure avant les repas يعني ربع ساعة قبل ما ياكل لازم يشربوا. D'accord. Et Tainak existe en comprimé 10 mg. Existe en comprimé 10 mg pour enfants supérieurs à 30 kg, yani environ 13 ans. D'accord. Décine Limora, c'est métopimazine, اللي هو Vogalan ou la Vogalise ou la Vomless. هذا suppo Vogalan suppo 2,5 mg pour nourrissons et enfants, 5 mg pour adultes. D'accord. Nourrissons enfants 2,5 mg. هذا suppo واحد 2 fois par jour un quart d'heure avant les repas. هذا très utile surtout le nourrisson لا enfant اللي ما ينجمش ياكل يعني غير حاجه اللي ياكلها يسقيها دونك هذا سوبو très utile يعني يفيدهم بزاف surtout لي مامون اللي راهم تستجير يتعبوا مع اولادهم الحاجه اللي ياكلوها يتقياوها دونك هذا سوبو مليح ليهم. كاين اوسي فوميتاب هذا سيرو رانا هضرنا عليه في الكور تاع لي زونسيميتيك. هذا اباز بلانت نجم المرأة الحامل تشربو تاينك انفون يعني ما يضرش لاخاطش هو اباز بلانت. D'accord. Bon enfant entre 1 an et 5 ans et une cuillère à café 2 fois par jour نص ساعة قبل ما ياكل. و 5 ans حتى ل 2 ans une cuillère à café 3 fois par jour كما قلنا نص ساعة قبل ما ياكل. و 12 ans supérieur à 12 ans يعني 12 ans وطلع 2 cuillères à café 3 fois par jour. فوتو لي سيل دو ريادغاتاسيون كيما ساليت ولا لي سيل دو ريادغاتاسيون سايدال ولا هادو فيزيو سيل هادو نمدوهم لي زونفون و نوريسون pour éviter le risque de déshydratation. نمدوهم مع لي زونتي ديارييك لازم نمدوهم معاهم باش ما ينشفوناش بالما سيتاجير نعاونوهم بيه وهذا تاينك يعاون ينقص من لا دياري. داكوغ هذا تاني ينقص من لا دياري وتاينك باش يحميهم من ديزيدراتاسيون. داكوغ فوتو لي زونتي ريفلو اي انتي اسيد كيما نوباك عندنا نوباك نوريسون اي نوباك انفون بور نوريسون ان موا نمدو 1 مليلتر c'est-à-dire un mois حتى ل 2 ans نمدو 1,5 مليلتر من 2 mois حتى ل 4 mois 2 مليلتر 4 mois حتى ل 18 mois 2,5 مليلتر. Bon, Novak enfant et adulte 2 ans حتى ل 6 ans une cuillère à café 2 fois par jour. من 6 ans حتى ل 2 ans une cuillère à café 3 fois par jour. Et plus 12 ans 2 cuillères à café 3 fois par jour. نفوتو les antitussifs plus 2 ans. عندنا le premier c'est Prospan, c'est un expectorant, il dégage les crachats يعني يخرج les crachats على برا. هذا à base plante utilisé en cas de la toux grasse. D'accord. la toux اللي يكون صدره معمر هذا يتلم ماشي لاتو ساش يعني ماشي لاتو اللي الكحان تاعو ماشي ما يخرجش بها لي كراشا دونك هذا كي يكون صدرو معمر. Bon, 2 ans حتى ل 6 ans une demi cuillère à café 2 fois par jour. من 6 ans حتى ل 12 ans une cuillère à café 2 fois par jour. Plus 12 ans une cuillère à café 3 fois par jour. كاين aussi Timoseptine à base Tim يعني الزعتر. C'est un expectorant تاينك. هذا من 3 ans حتى ل 6 ans une cuillère à café 4 fois par jour. من 7 ans حتى ل 12 ans 2 cuillères à café 4 fois par jour.
plus 12 ans, une cuillère à café 4 fois par jour. هذا مليح بزاف يعني يديجاجي ويطهر يعني les branches. نفوتو الدوزيام سي كاربوسيستين اللي هو غيناسيول كاين اونفون كاين ادولت. غيناسيول كاربوماكس ولا هذا ميكوليز يعني il fluidifie les sécrétions présentes dans les branches et facilite leur évacuation par la toux. يعني كيفاش نقولوا يا ربي بالعربيه هذوك لي كراشا يذوبهم ويخرجهم عن طريق العمليه تاع لا toux. D'accord. Enfant de 2 ans حتى 5 ans, une cuillère à café 2 fois par jour. Et enfant 5 ans, plus 5 ans, une cuillère à café 3 fois par jour. نجيو ديسي اللي موراه اللي هو اوكسوميمازين سي توبلكسيل. كاين توبلكسيل كاين توبلكس وكاين اوكسوميمازين. هذا pour la toux sèche يعني هذا pour la toux sèche et d'irritation يعني هذاك الكحة الناشفة المهيجة كما نقولوا. هذا من 2 ans حتى ل 6 ans une cuillère à café 2 fois par jour. من 6 ans حتى ل 10 ans كاين 2 cuillères à café 2 fois par jour. من 10 ans حتى ل 12 ans 2 cuillères à café 3 fois par jour. لازمني ننبهكم لحال حاجة سو كو التوبلكسيل اوكسوميمازين Oxomimazine 3 fois dosé que Toplaxil. Toplaxil dosé à 0,33 mg par millilitre et Toplex, le générique de Toplaxil, dosé à 5 mg par 5 ml. C'est-à-dire Toplex, le générique de Toplaxil, 3 fois dosé que Toplaxil. D'accord. Par exemple, j'ai une ordonnance. فيها Toplaxil, une cuillère à café, وانت عندك Toplex. معليش مثلو جينيريك يا با بروبليم مي هذيك لا بوزولوجي تقسمها على 3 صاي الا عمل لها كويير سوب الثلث تاع لا كويير سوب اون كويير كافي الثلث تاعها صاي والكونترير باغ اكزومبل يجيك الجينيريك اوكسوميمازين ولا توبلكس ويكون عندك توبلكسيل الضاعف تضربها في 3 توبلكسيل تضربها في 3 صاي الا عمل لها اوكسوميمازين ولا توبلكس اون كويير كافي انت تعمل له 3 كويير كافي صاي هذا هو. فوتو لتايناك توكيد. توكيد c'est une solution naturelle préconisée pour calmer les toux sèches et les toux d'irritation يعني الكحة الناشفة والمهيجة pour enfants d'un an حتى ل 6 ans une cuillère à café 3 fois par jour. من 6 ans حتى ل 15 ans 2 cuillères à café 3 fois par jour. Une photo néocodéant pour nourrissons plus de 3 mois une cuillère à café 2 fois par jour. هذا sédatif. وتاينا كاين دينوغال pour la toux non productive gênante نوكتورن يعني للكحة اللي تجي غير في الليل كما نقولوا لا تو دو لا نوي غير في الليل وتجي مهيجة جينونت تجيني بنادم تخليش ينعس. اوسي بور لي فينومين كونجستيف يعني كونجستيون اون اوبستركسيون نازال يعني نيفو يتبلع في الليل. بور انفون 30 mois حتى 8 ans une demi-cuillère à café 4 fois par jour. من 8 ans حتى ل 15 ans une cuillère à café 4 fois par jour. نفوتو لي برودوي pour maux de gorge يعني الوجع تاع الحلق. عندنا البروميي برودوي سي الفا اميلاز اللي هو ماكسيلاز ولا الجينيريك تاعو اكزيمالكس. هذا enfant entre 6 mois et 3 ans une cuillère à café 3 fois par jour. Enfant plus 3 ans 2 cuillères à café 3 fois par jour. نفوتو لي سبراي. لي سبراي مال دو غوش كاين بزاف نذكروا منهم اكزا سبراي هذا pour adulte et enfant plus 30 mois. ولي زوتر كنا ديجا هضرنا عليهم كاين اكسيدين كاين رينزا مال دو غورش كاين بزاف.
هذا enfant plus 6 ans. نفوتو les antihistaminiques en pédiatrie. Le premier d'ici c'est méquitazine اللي هو Primalan ولا الجينيريك تاعو Primal ولا Miquitaz. Bon, la cuillère à mesurette, c'est 2,5 millilitres. Donc, enfant, moins 40 kilos, une cuillère à mesurette 2 fois par jour. Et plus 40 kilos, 4 cuillères à mesurette 2 fois par jour. Une photo, le décilier les morah, اللي هو Polaramine, Istagan, ou la Doramine, ou la Iston. En sirop, en comprimé aussi. Bon, enfant de 30 mois, une demi-cuillère à mesurette 3 fois par jour. De 30 mois à 10 ans, une cuillère à mesurette 3 fois par jour. من 10 ans à 15 ans, 2 cuillères à mesurette 3 fois par jour. Et enfant plus 15 ans, qui est comprimé 2 mg. ياخد comprimé واحد le soir. Ou là, ça dépend du médecin عاوتاني كاملو 2 fois par jour. D'accord? 2 fois par jour, toujours après le repas. Ou là, غير حبة في الليل. نفوتو السيتيريزين. Cétérizine en gouttes كيما Ritan. La Zyrtec, c'est en gouttes. 2 ans حتى 6 ans, 5 gouttes 2 fois par jour. من 6 ans à 12 ans, 10 gouttes 2 fois par jour. Et enfant plus 12 ans, il me donne 20 gouttes 2 fois par jour. Bon, ça dépend du médecin. D'accord? Le médecin, la posologie, هو اللي يتحكم فيها. Donc راني نمد لكم غير اللي مكتوبة في لا نوتيس. D'accord? capable le médecin يعلي في la posologie ولا ينقص. D'accord? Une photo Desloratadine كما Deslor en sirop qui est non comprimé aussi. Deslor ou la Desloral. هذا en cas urinite allergique ou bien une allergie cutanée. Sirop من 1 an حتى 5 ans 2,5 millilitres. كاين هنا la pipette graduée 2,5 millilitres. Ou là, une demi-cuillère à café par jour. هذا يتاخد une fois par jour le soir après le repas. عندك من 6 ans حتى 11 ans 5 millilitres le soir. Et plus 12 ans 10 millilitres, c'est-à-dire 2 cuillères à café par jour le soir. نفوتو للديسي اللي موراه اللي هو كيتوتيفن كيما تيفن ولا Asalis ou la Allerfen. كاين aussi Totilam, كاين Totinal ou كاين Zaditan. Bon, enfant de 6 mois à 3 ans, une demi-cuillère à café 2 fois par jour, plus 3 ans, une cuillère à café 2 fois par jour. نفوتو الديسي اللي موراه سي لوغاتادين اللي هو لوغادين ولا اليرتين ولا كلاريتين ولا غيستامين. هادو كامل لي جينيريك تاع لوغاتادين. دونك enfant moins de 30 kilos, une cuillère à mesurette par jour le soir. Et plus 30 kilos, une cuillère à mesurette 2 fois par jour. هذا يتمشى بالبوا. D'accord? نفوتو لافاج دي فوس نازال. كاين بزاف كنا هدرنا عليهم بزاف في التريتمون تاع لواغل اللي مازال ما شافهمش يمشي يشوفهم. قلنا سي لود مير اون سبراي وهدرنا عليهم وهدرنا على لي غوت نازال وهدرنا على نازاكور لي كورتيكويد اي تو. هذا نازاكور كنا هدرنا عليه بوليرينيت اليرجيك. دونك اللي مازالش باش ما يجيكمش الفيديو طويل اللي مازال ما شافش هذا الفيديو تاع لواغل لي غوت نازال ولا لي غوت اون اوارل مشي يشوفها راها في القناه نتاعي غادي تستفادوا بزاف. سو لي زونتي بارازيتار كيما المانتوكس اي فلوفارمال ولا فلوفارمي ولا فلوموكس.
D'accord? La prise, c'est 1 cuillère à café par jour pendant 3 jours. الصباح à jeun. يعني pendant 3 jours à renouveler تاينك après 15 jours. كيما par exemple اليوم ياخد وغدا وغير غدا à jeun. عاود après 15 jours لازم يرونوفلي la prise. Sinon كل ما يرونوفليش la prise كلي ما عمل والو. D'accord? نفوتو ديسي albendazole, c'est Vertane. هذا comprimé 400 mg. La boîte فيها un comprimé à renouveler après 7 jours. Pendant 3 semaines. D'accord? C'est-à-dire 3 boîtes. Chaque semaine يشرب بحال وحده. كاين فانجيسون اللي هو الديسي نتاعو انفوتيريسين بي. هذا سيرو pour les muguets et les aftes buccales. ينمد 1 cuillère à café 3 fois par jour. ديسي اللي مورا سي ميكونازول اللي هو داكتاران ولا داكتازول ولا داكتاجيل. هذا سي ان جل بوكال مع لا كويير الداخل. هذا بور لي زافت. نعمروا لا كويير ميزورات ويحك كامل فمو بصبعه ولا كومبريس كامل فمو اللي يبقى يسرطوا. هاد العمليه يعملها 3 à 4 fois par jour. نفوتو لي ملتي فيتامين. كاين بزاف في المارشي الجيريان لي ملتي فيتامين. انا نذكر غير اللي باينين لي لابو الاخرين نقول لهم سمحوا لي ما نجمش كامل نفوت لي برودوي كامل هنايا. دونك نشوفوا غير اللي باينين غير اللي كاينين واللي راهم يدوروا. دونك نفوتو الالفيتيل. هذا الفيتيل فرونسي ولا سولفيتيل. الفيتيل سي ان ملتي فيتامين فيه 22 فيتامين. نمدو 6 mois حتى ل 1 an 1 demi-cuillère à café par jour ou 1 an حتى ل 15 ans 1 demi-cuillère à café 2 fois par jour ou plus 15 ans نمدو 1 cuillère à café 2 fois par jour. De préférence نص ساعة حتى ساعة قبل الأكل هكذا باش تايناك هادو لي فيتامين يجوعوا ونجم عاوتانك ياكل تحسن له حتى لابيتي نتاعو. نفوتو لي غود فيتا فورم تاع سايدال. فيتا فورم سي دي غوت حتى هو ملتي فيتامين. نمدوه من 1 an حتى ل 3 ans 15 غوت باغ جور الصباح. من 4 ans حتى ل 12 ans 20 غوت باغ جور. بون لي ملتي فيتامين كما قلنا يتاخدوا الصباح لو ماتان سي الا كانت اون بريز وحده ولا دو بريز 2 fois par jour 1 heure avant les repas. نفوتو تاينك كاين هذا سي ابيتي كيت. هذا اباز بلانت ويحل لابيتي. داكور. عندنا جيني كيت. هذا complément alimentaire pour la mémoire et la concentration. انا بديت غير اكزامبل. داكور. انا اللي كان عندي راني بديت غير اكزامبل واحد. داكور. هذا كما قلنا لا concentration la mémoire. من 2 ans حتى ل 7 ans 1 cuillère à café 2 fois par jour. من 7 ans حتى ل 12 ans 1 cuillère à café 3 fois par jour ou plus 2 ans 1 cuillère à café 4 fois par jour. Les compléments alimentaires inchallah je vais faire une vidéo spécialement ليها ونذكر كامل لي كومبليمون اليمونتير اللي اكزيستيو في المارشي وكيفاش تمدوا الكونساي وكيفاش تعملوا لا بوزولوجي وتبداو باسكو هادو لي كومبليمون تنجم تمدهم كونساي سي دي كومبليمون اليمونتير سي دي فيتامين دونك تنجم تمدهم بلا لوردونونس تاع الطبيب. دونك يجيك واحد يقول لك خصني حاجه لا كونسونطراسيون ولا خصني حاجه باش تحلي لابيتي ولا ولدي ما راهش ياكل ولا ولدي ضعيف ولا منا. دوك ان شاء الله نعمل لكم فيديو اون ديتاي. هذه مديتها لكم غير سوبرفيسيالمون باش ما يجيكمش لا فيديو طويل هذا. داكوغ. نفوتو لا كونجونكتيفيت. نمدو في الكونجونكتيفيت بور لي زونفون نمدو ديسي تاع توبراميسين كيما توبريكس ولا اوبراكس ولا خرج جينيريك جديد سي توبرا 10. لا بوزولوجي سي 1 goutte 4 fois par jour. كاين لاسيد فوسيديك كيما فوسيتالميك. هذا سي ان جel une application par jour le soir. كاين ريفاميسين سي كولير اي بوماد.
الا كانت لا كونجونكتيفيت بكتيريان نمدو ريفاميسين une goutte 4 fois par jour et la pommade une application le soir. كاين Vitabac الا كانت فيرال c'est une goutte 4 fois par jour. بون وصلنا لنهايه الفيديو. كنت نخفف الماكسيموم باش ما يجيكمش عاود دوزيام بارتي طويله. بون نقولها لكم ونعاود نقولها لكم، انا ما نشجعش لوتوميديكاسيون، انا راني نمد لكم لي برودوي لو دي فوا لي بوزولوجي تو غير باش تعرفوا تفهموا المرض نتاعكم، ولا باش ديشيفريو لي زوردونونس، ولا باغ اكزومبل لا بوزولوجي ما تكونش باينه دونك ترفد لو بوا نتاع لو باسيون تاعك وتمشي تكون عاقل عليه لو بوا، فوالا هاد لو بوا شحال نمدلو داكور. هادي غير اون كا ما تكونش لوردونونس باينه. دونك انا ما نشجعش لوتوميديكاسيون. كاين شي صوالح اللي تمد فيهم الكونساي كيما لي كومبليمون اليمونتير و لي زونتي بيريتيك ايتو، اما صوالح الاخرين فدو بريفيرونس توجهوا لعند الطبيب. ميم لي زونتي بيريتيك ميم السخانه عند لي زونفون راها تخوف، سيتادير دو بريفيرونس تعطيه لي زونتي بيريتيك وتقول له ماذا بيك تكونسلتي لو ميدسان داكوغ. هكذا باسكو رانا شفنا بزاف لي نوريسون اللي توفاو غير بالسخانه. دونك ان كومونتير ودعوه الخير وابوني اللي مازال ما ابونانيش في لاشين. نتمنى نكون فدتكم واستفاديتوا الماكسيموم دو بارطاج، ولا بروشان فيديو وسلام.